Johnny Bells, Gurgits, Gosmago Hames, Rignos, Artigi, Bukas, De Hames. Itt Negos, Marana, De Hadoi, Giga, Bonoi, Hussilei. Itt Negos, Marana, De Hadoi, Giga, Bonoi, Hussilei. Johnny Bells, Gurgits, Gosmago Hames, Let's in the lot of the hay. As the scorse of twister to the big old boat, boozer was too late. As the scorse of twister to the big old boat, boozer was too late. Yan yells and I a lot of this. It's a good scurry to the hay. Lapse, lapse, it's in the middle of it. Yani bawa ringo ni wangrohi, sigi jiwa bia bai kulu hei. Ette gus kirana deha doi digal bolo nore vissu hei. Ette gus kirana deha doi digal bolo nore vissu hei. Suur tänu, aga me teeme väikse paha nüüd. Alkoholiga ja võistelda võivad küll alaealised ka, aga seda auhinda ehk kastitäit õlut ma ei tohi alaealistele üle anda. Nii et, kes tahab alaealisena tulla võistlema, pass kaasas, aitäh. Harjundub, et pead passi näitama, eks ole. Et kui alaealised tahavad ka, on tugevad poisid, siis nad peavad tulema koos täiskasvanud esindajaga, kes siis nende eest auhinna vastu võtab. Aga mis siin pikalt lobi seda? Esimesed võistlejad juba panevad ennast kirja, ütle palun nimi. Nii, mul on juba siin tublisti 7 nime kirjas, nii et võistlus tuleb kindlasti pingeline. Ja väga hea. Ja tuleb ja ka tõsta kolme natuke kast kõrgemale. Muidu ka kaasvõistajad. Ja 34 sekundit. Ja kui nii edasi läheb, siis varsti on meil ka minuti piir ületatud. 34 sekundit Sergole. Aitäh. Suurepärane osavõistlus. Tulemus Erkil. See on asi, mida on hea märkida protokolli, millest on väärikas üle hoida. Ja järgmisena võistaja palun Kalju Kalmer. See on nimekirja veel avatud, nii et kes tahab tulla proovima, võitama nimekirja anda. Aga ole hea, Birgit. On sul reeglid selged, täpselt jaaselt keskelt sangas pead hoidma. Ja sirgetel kätte nii kaua kui jõuad. Ole hea, tõsta. Aeg läks käima nüüd ja täpselt nii tuleb hoida, nagu raamatust maha kirjutatud. Sellisena tuleb seda hoida. Ja sina esimesele võistlejana näitad teistele margi ette, ehk siis hoiad nii kaua, kuni jaks on. Saad aja kirja ja praegu on esimesed 15 sekundit täis nüüd. Ja see kast on muidugi tunduvalt kergem, aga ei ole ta midagi nii kerge, et nagu naljaviluks hoida, vaid tuleb ikkagi pingutada. Sest et võistlejaid on palju ja see sama kena sisu seal sees siigi näol on võitja lauinaks ja 30 sekundit on hoitud. Ja võistluste nimekirja on veel avatud, kes soovib ennast veel kirja panna, võib julgelt astuda siia keskplatsi ja anda oma nime protokolli. 47 sekundit. Muidugi peatvaatajad võivad ju aidata sellepärast, et... Jah. Muidugi võib juhtuda, et mõni pudeneb maha. Nii. Alina on helmine võistleja ja palun Kätlinil ennast juba siia lähemale seada, sest et kohe juba tema kätte olnud. Siit keskelt saan kaspe poima. Jah, täpselt nii. Oled sa valmis? Ole hea, tõsta kast. Ja aeg läks käima ka sinu jaoks. Ja hoiak on hea ja ühtlane.
Ehk siis minut seitse on kohe pilgiti ette tehtud tippmark, millest tuleb kindlasti kauem hoida. Aga eks iga üks vastavalt oma võimetele peasi, et see kasti sisu terveks jääb, et tuleb hoida nii kaua kui jõuad ja kui tõesti enam ei jõua. Siis... Ja siit juba läkski siis ka Kätlini jaoks aeg käima. Alguses tundub, et ei mingit pingutust, täiesti rahulik ja vaba võtte, aga tegelikult on siin ka ikkagi tublid kilod mängus, nii et, et hoida tuleb ikkagi stabiilselt ja jõuga. Ja kui aega mainida, siis 25 peasi, et see plastikkast saab vaiatu poele tagasi antud, ehk siis sinna punasesse telki. Ja vahepeal on möödunud esimesed 30 sekundit, ehk siis alla poole sellest, mis tuleb hoida, et see kast endale saada. Nüüd on siis ka ekvaator ületatud, ehk 40 sekundit on hoitud ja minut 14 on see aeg, mis on praegune tippmark. Väga hästi täpselt õige nurgal peavadki käed olema horisontaalselt, niimoodi, et nad ei ole üles ja kalla poole. Ja viihem kohe saab minut täis. Ja nii, tuleb veel hoida. Veel 10 sekundit ja oled võitja, aga tõsta kõrgemale. Ja aga need ongi need kõige raskemad sekundid. Minut 7. Suurepärane tulemus, aga sellest ei piisa, et asuda juhi kohale. Niisiis, kas on veel hästi seal? Aga võitja tuli lõpus välja. Ole hea. Tõmuses, et sa mille etna, et jäsik nii ei sinu. Et ta. Aga see ei tibud tõki, et kus et või. Pärast suspa sibavam. Ja... She found the world. She said it's a personal world. About that is when I rushed to the window and looked outside, but I could hardly believe my eyes. We dream rolled up into a surprise. Oh, I don't know where she's living or where she's gonna go. I guess she's got the reasons, but I just don't wanna know. Cause what can you find? Yeah, I've been living next door to Alice. 24 years, you're waiting for a chance. So tell her how I feel and maybe get a second chance. Now I gotta be used to not living next door to Alice. Walk together to keep in the bar. We gotta hear something in the bar. Me and Alice. Now she walks the door with her head held high. For just a moment I find her right. The limousine rolled up into Alice's surprise. Oh, I don't know where she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got the reasons, but I just don't wanna know. I'm so picky, boy, yeah, I've been living next door to Alice. 24 years, you're waiting for a chance. So tell her how I feel and maybe get a second chance. Now I gotta get used to not living next door to Alice. Friend, but my words are calling out.
Ja samal ajal sa pead hoidma nii, et sama hambaid katki ei tee ja uuli ei purusta. Ja pomm peab kohe... ja samas peab olema nii palju lõdvestumist, et see õlu saab veel ka koolata. Ehk siis see tõesti see ei ole kerge ülesanne. Aga nagu näha, Karl palamuse kandist on päris tugev. Eks see kätes... ära ole maha. No õlu... see... see siit aega kirja ei saa, sa kaiskad õlut. Ära vala õlut maha. Oot, pane rahulikult, pane rahulikult maha ka. Nii on ka praegu. Hellad hoiad mind!